Oh, bagi limau lah, Indra, ya? Iyo, Bang, bia mantap rasonyo, Bang. Mantap, saudara. Jadi, bumbu a namo dah? Iko bumbu sederhana rasa menggoda. Woi. Bumbu sederhana rasa menggoda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, di video nan kini ko, sanak, kito ka pai mamanciang di Banda Aia, sanak, yo. Mimin alah janji jo kawan Mimin, sanak, yo. Beko siap mamanciang tu, sanak, kito langsuang masak di lokasi tu langsuang, sanak, yo. Mudah-mudahan Mimin banyak dapek lauak atau ikan beko, sanak, yo. Dan mode biaso, sanak, yo, Mimin lah panasaran bana, sanak, yo. Ikuti Mimin sampai salasai. Lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak, Mimin alah tibo lo, lah tibo di tangah sawah, sanak, yo. Jadi, kito langsuang sajo pai ka pondok kawan-kawan kito yang ka maapo kini, sanak, yo, ka mamanciang ikan lauak. Caliaklah pesona siko lah, sanak, ah. Ko. Ko mode ko kaadaan siko, sanak, ah. Ado karambia ditembak patih, ha. Nampak, sanak? Tigo batang. Sanak, kamari, sanak, yo. Jadi, dunsanak, iko adalah partamo kali Mimin bakunjuang ka pondok kawan ko, sanak, yo. Ka ladang, ladang namo siko, sanak, yo. Tu nyo di sinan ladang, sanak, yo. Tu, pondok yang nampak tu. Mudah-mudahan teman-teman kawan kito tu ado di pondok tu beko. Ko mungkin ladang inyo, sanak, yo. Iyo, nak beko awak tanyo-tanyo beko. Dan sanak, sudah tu ciek lai, konten mamanciang lauak di channel Potek Dusun ko, sanak. Iko yo partamo, sanak, yo. Rancana beko langsuang dimasak di lokasi lauak tu, sanak, ikan tu. Ha, tu, sanak, sudah nampak pondok, yo. Mudah-mudahan ado baliau sinan, sanak, yo. Masya Allah, sanak. Tu, mari kito lihat, sanak, itu adalah Gunuang Talang, sanak, yo. Tapi sayang, sanak, terlempap oleh kebut, sanak, yo. Terlempap oleh kebut, jadi tidak nampak keindahan Gunuang Talang tu, sanak, yo. Tu lanjuik, sanak. Lamak bana ota Mimin ko mah. Tu. Pondok. Mudah-mudahan baliau ado di rumah beko, kawan-kawan tu. Kalau yang nampak tu, sanak, tu parak tomaik, parak tomaik. Kalau padi di muko ko, di muko pondok kawan kito ko, sadang manghijau. Iyo, sanak-sanak nan di rantau, baa, sanak? Bilo terakhir balanjuang di situ, sanak? Hah? Bilo sanak pernah balanjuang di pondok tangah sawah takah ko, ha, ha, ha. Sabalik padi, ha. Odeh. Diambiak karambia tu, sanak, lamak, sanak, tapi tinggi, dak talok memanjat di Mimin tu, sanak, yo. Kito langsuang, sanak. Mudah-mudahan ado kawan kito tu. Assalamualaikum, deh, lai ado kiro no. Waalaikumsalam, Bang. Sadang manga tu? Ko, Bang, baranti saketek, Bang. Baranti saketek dah. Yo, ari angek bana, Bang. Mapuan sawah tu baa tadi tu? Iko, Bang, ado apo ladang saketek lakang ko. Oh, lakang ko, yo? Baranti saketek, bayo bana angek kini, Bang. Bayo bana angek, yo. Dari ma, Bang, ah? Tapi ya, patang janji jo Wayu, nyo Wayu nyo. Iyo, lupo. Patang. Wayu lakang, Bang. Lakang ya? Yo. Ka Indra, dak dagi tahu tang lo ka Wayu je. Patutlah, Bang, loncong ka lakang. Ado je lalu je, Bang. Imbau-imbau lah Wayu dah. Tunggu sabanta, Bang. Alah, di ma nyo? Lakang apo? Turuik sakik. Ado lah, Bang. Turuik sakik. Apo jo, Bang? Pokoknyo, yo, alah. Oi. Ka Indra dak ado bagi tahu patang tu. Indak, Bang. Aku sadang karajo, ah. Salam sek lo. Agak gelap siko stek, ah. Iyo, Bang, pai cari tampek nan taduah. Taruih, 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 ah. Iyo, iyo, iyo. Jadi ko lah bara umua apo ko? Lah, siko sek lai. Bara umua, namo? Lado. Ko lado ado juo. Lado tu? Daun sup ado lo. Lado ko kalau dari bayi, bayi tu apo namo, Ndra? Anak, anaknyo. Dari anak lado bara bulan panen tu? Iyo, agak lamo nyo, Bang, nunggu sampai 4 bulan lah baru panen nyo, Bang. 4 bulan baru panen nak, yo. Jadi mode patang, yo. Deh, ko yo sorry bana, Ndra, dak ado bagi tahu ka Ndra dang tu. Ado, Bang. Bayu dak lo ado sabuik ka. Dak basabuik ka Ndra tang lah, yo. Eh, indak, Bang, aku ah. Dak lo takana manyabuik tang tu, ah. Mandadak se kecek Mimin lah sabuik tadi nyo heran se di Ndra lah. Bang, Bang tanyo kok ado dak tahu manciang manga kecek. Patut lah nyo ambo panciang tadi, Bang. Oh, itu yo. Ah, yo, yo. Langsuang se dak, di ma awak manciang sinan yo? Lokasi manciang ado tampek nan rancak kini ciek nah, Bang. Ka ma arah tu? Arah ka sinan tu, ah. Sinan? Ateh tu, ah. Ateh tu yo? Yo. Indra lah, pai Indra. Sedih, Bang, sedih, Bang. Ambiak lah panciang tu. Nah. Ambiak lah panciang lah. Sini, ambiak panciang. Yo, ambiak, yo, yo, yo. Ambiak panciang tu. Sanak, kito pai mamanciang kini, sanak. Beko awak masak situ langsuang yo, yo. Aman. Di ma awak masak, di pondok ko atau di ma? Di pondok ko. Di pondok dak? Yo. Ah, ambiak lah panciang lo. Ah. Panciang lai. Oi, panciang, panciang nan maha bana yo. Indak lah, maha bana lah, meh kandu mah. Iyo, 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 iyo. Ah, pai awak lai. Bapo apo dak umpannyo, umpannyo? Umpan dicari sinan ko. Cari se sinan ko. Iyo. Ah, jadi kito langsuang sajo pai mamanciang sanak yo. Kito ikuti kawan-kawan kito ko. Ah, jadi yo, lokasi mode ko sanak yo. Ko batang aia lah mulai nampak. Langsuang sajo nak. Mudah-mudahan wak banyak pek lauak, wah. Amin. Kaja se sanak, mungkin siko, eh. Siko se. Siko ka mamanciang. Siko gadang. Siko se lai. So banyak ikan siko. Iyo lai ka dapek lauak siko. Cubo lah. Andra lai dapek lauak siko. Kana biaso lai, ah. Siko lai dak. Cubo siko dak. Tapi kini cubo lo. Umpan, umpan cari lo. Cari-cari umpan lo, ah. Cari, cari umpan lo. Alah. Ado mantra, yo, mantra nak, nak. Pakai mantra. Ceko ado lo mantra, yo. Mantra, mantra caciang. Caciang mantra, nah, cari caciang lah, yo. Cari caciang. Cari ma cari caciang. Mak cari lah di ateh lah. Ah, curiak nah, mula. Kito mancari umpan dulu sanak yo. Kito cari umpan dulu. Caciang sanak yo. Kok nasi dak muah yo? Oh, dak namuah dah, Bang. Oh, nyo lauak desa dak? Lauak desa. Yo. Ah, sanak. Ha. Cari umpan sanak yo. Dak lah paralu banyak, kaki tu. Nyo caciang, ah, caciang gilo atau caciang apo tu? Caciang tanah biaso, Bang. Caciang tanah biaso sajo. Oh, lai banyak caciang tu, nak? Banyak lah. Yo. Ambiak, ambiak jo soi, jo soi, jo daun sisa. Daun sisa. Ko daun, yo, yo, yo. Daun ko sa. Yo. Wah, ndak paralu banyak doh. Paralu banyak. Palapeh-palapeh apo sih? Pokoknyo lai inggok lauak panciang lah, nak. Ah. Dah, dah. Alah, nyak, nyak, nah, nah. Wah, pilih ikan, ah. Yo. Oke, sanak, kito mamanciang dulu, sanak, yo. Dan beko, kalau insya Allah doaan kami, sanak, yo, dapek lauak. Ari agak barangin stek, sanak, yo. Agak kanek audio kito nyo stek. Doaan kami dapek lauak, sanak, yo. Ah. Mulai mamanciang, sanak, mudah-mudahan dapek lauak. Ah, dimasuakan caciang nan lau. Dicubo lah, baco bismillah, mantra jan lupo. Bismillahirrahmanirrahim. Doakan kami sanak, buliah banyak pek lauak. Ha, baco bismillah jan lupo. Bismillahirrahmanirrahim. Ko sanak ko, aia sanak yo. Tu. Woi, alhamdulillah. Alhamdulillah, ado sakiak yo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Woi. Barati lah yo, walaupun ketek kayak apo nak. Barati lai banyak lauak siko nak. Banyak lauak siko, Bang. Lai dak buliah manyentrum siko dah yo. Manyentrum dah, lai dak. Mamancing. Oh, punah yo, punah. Yo, yo, mantap, mantap. Ah, kito bersihkan dulu sanak. Berhasil yo, nak? Pisau lai bawa deh. Woi. Alhamdulillah yo, alhamdulillah yo. Alhamdulillah. Jadi wak makan ikan. Jadi makan ikan. Di papan tu tak? Situ. Situ. Marang lah. Pokoknyo awak makan baka ikan lah. Tu sanak yo. Oh, sinan barasiah sanak ah. Mulah. Ui. Wah. Tangkapan pertama. Iyo, iyo, iyo. Iyo, ka makan ikan bana ni, Bang. Jadi, namo lauak, lauak apo, ah? Ko nila. Nila. Nila, Bang. Nila. Iyo, nila banyak. Ah, jadi, beda nila jo mujahir tu. Apak beda mungkin, Bang. Apak beda, yo. Iyo. Nah, ikan awak lai. Kok baka lai? Baka lai, sanak. Mari kito baka dulu lauak ko, sanak yo. Baka lauak. Ah. Kito baka lai, sanak yo. Pancang ado yo? Ah, itu sampai lupo, Bang. Ah, tu pancang. Ambiak, ambiak pancang lah. Ko lauak dapek pancang campak se lai. Ah, oke, sanak. Kami mambaka lauak lai, sanak yo. Bakar, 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 bakar. Bakar ikan, bakar ikan. Raso ka lamak bakar ikan siang. Siko siap baka. Iyo, di siko siap baka lai. Ko siap di pondok sanak. Asal nak pondok tadi baka. Ah, jan pondok tadi baka. Tungku, tungku. Tungku ado. Nang, wah. Kok cuma yo. Oh, ko tungku yo. Pertungkuan. Oh, tu tungku yo. Mantap, mantap. Tungku sanak. Tungku sanak yo. Tu. Iyo, babarasian. Pak, tungku sanak. Eh, dah, ah, dah. Lamo dak bapakai mah. Lamo dak pakai yo. Iyo. Yo, yo. Lamo dak pakai yo. Lai nio Indra ikan ko? Lai, Bang. Kok sabayu ko lah masak, Bang, eh? Lamak so yo. Lamak so yo. Ko api lah gadang ada. Tolong ambiak daun pisang cik dah. Dibumbui je. Oh, daun pisang. Pakai daun pisang yo. Iyo. Dibumbuannyo dari mano? Untuk bumbu yo. Aman tu. Nah, ambiak daun pisang dah. Udah deh, yo, yo. Iyo, udah lah. Ambiak daun pisang. Ah, daun ko sel, eh. Ko pisang ah namo ko? Pisang kumali. Pisang kumali. Kumali tu ubek dak? Pisang serbaguna. Iyo, iyo. Babasuah yo, Mai? Babasuah lah, Ndra, eh. Oh, iyo, iyo, dibasuah cak dak. Kebersihan sebagian daripada iman. Ha. Iman, iman. Ha, iyo, basuah lah siap lah. Boleh lah. Aku pakai ikan saham, Pak. Basuah seko nak? Ah, iyo, dibasuah seko. Oh, basuah ka aia. Iyo dak, bos, sendok dia, yo. Oh, bagi limau lah, Indra, yo. Oh, iyo, Bang, biar mantap rasonyo, mantap, Bang. Jadi bumbuan namo dah? Iko bumbu sederhana rasa menggoda. Woi. Bumbu sederhana rasa menggoda. Wah, alah diatur. Ha, diatur namo dah, yo? Yo, batua. Diatur dak, yo? Iyo. Mangganggam baro, ado lagu Minang tu. Iyo, iyo, iyo. Lah masak ko, guys. Lah masak, yo? Makan yo, nak? Makan, guys. Tu makan lah, sanak. Mantap, mantap. Ko api ka matian tu, Kak? Ndak, biar. Api? Biar sajo lah, Bang. Ah? Bisa, bisa, kawan. Oh, palapeh api lah, yo? Ni, paruik litak kan, dia pun tu. Iyo, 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 iyo. Wah, sanak. Wah. Wah. Seadanya sajo. Seadanya tu limau. Limau. Limau, Ndra? Iyo, Bang. Limau, Ndra. Kau makan lai kau? Awak makan sajo lai. Makan sajo lai. Awak makan lai. Bacolah doa makan tu lai, Ndra. Oh, lupa. Ha, baco. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Araso. Araso, yo. Iyo, badagok, so. Iyo, badaceh, Bang. Badaceh, yo. Badaceh bana ko, Bang. Ah. Cak pindah yo duduak situ yo. Oh, situ, yo, yo. Yo, ha. Yo, nak nampak lo di kamera ketek. Yo, yo. Ah, tu baru, ah. Ha. Langsuang lah makan lah. Nah, langsuang makan, samo lah, Bang. Jadi. Kuah sanak, ah, nampak. Ha. Ah. Edung. Edung, yo. Edung. Ha. Ha, di sanak. Ha. Wah. Aba-aba raso ju? Raso mantap. Lek, kan lek bacakak lah. Bacakak. Kalau Indra bacakak raso tadi, yo. Baru, baru. Dek awak mantap sajo, Bang. Mantap kan, yo. Penting paruik kanyang. Oh, iyo, iyo. Amuah dulang suak lek atau baa, Bang? Kok model, kok model ko raso, yo, mungkin. Dulang lek, yo. Dulang, Bang. Ah, bisuak, ah, baluik, baluik lah dulu, isuak baluik. Ah, pas bana, Bang. Baluik dah. Baluik, Bang. Baluik jirami. Ah, manis, baluik jirami dah. Ah, iyo, iyo, iyo. Lamak bana. Alah, alah, sanak. Onde, onde. Ayo, sanak, ah, mungkin sampai di siko dulu, ah, petualangan kito, ah, di siang hari ko. Ah, bisuak ka kito buek lo video mode ko ulik sanak yo. Baluik dah yo. Baluik dah yo. Ha. Ini ikan siap baluik lo, ah. Ha. Ya, Bang Indra ado channel, ah, YouTube nak? Ado, Bang. Apo namo tu? Dama Cogok, Bang. Dama Cogok. Apo konten tu? Jadi di Dama Cogok ko patang ko, Bang, kami-kami ko komedi, Bang. Komedi, yo? Yo, komedi, Bang. Ah, yo, sanak penonton, Potek Dusun sanak, silakan dicaliak lo YouTube baliau ko sanak ko, ah. Dandra sanak yo. Dama Cogok namo sanak yo, Dama Cogok nak. Iyo, Bang. Ah, yo, sanak, ulang lek sanak yo. Jadi mungkin sampai di siko dulu perjalanan kito hari ini sanak. Ah, mudah-mudahan insyaallah kito basuo baliak di video selanjutnyo. Dak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak. Payah lah Mimin ngecek. Mungkin dek ka makan tu mungkin sanak yo. Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.